Senina Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari dage ras lebe kita ertoto pe kita ngaloken Kata Dibata guna bahan PA Moria tanggal 30 Mei seh 5 Juni tahun 2021. Toto kita. Ikataken kami bujur man Tuhan, i bas Kam tetap setia nemani kami. I bas paksa enda pe tole ate kami erlajar erpalasken KataNdu arah bahan PA Moria kami, gegeh kuasa Kesah Si Badia nampati kami, peangkaken KataNdu sura-suraNdu man kami, gelah ngasup kami ngantusisa, jenari banci ka ipakeken kami. Ngerana Tuhan, kami anak-anakNdu enggo sikap guna ndengkehkenca, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina Moria si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, bahanta ibuat i bas Titus 2 ayat 1 seh 8, bagenda firman Tuhan. Pengajaren si tuhu-tuhu. Tapi kam ajarkenlah si sentudu ras pengajaren si payo. Katakenlah man dilaki si enggo metua gelah jore min ukurna, mehuli lagu langkahna dingen ngasup min engkuasai dirina, bage pe gelah tuhu-tuhu sehat kinitekenna, erkeleng ate dingen megenggeng. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncekuraki kalak si deban, bage pe la banci nagih minem anggur. Ia arus ngajarken si mehuli. Ngajari diberu si nguda denga gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna, gelah ngasup ia ngkuasai dirina dingen nggeluh badia, gelah beluh ia ngaturken jabuna dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna, gelah alu bage ise pe la ncekuraki berita si rehna i bas Dibata nari. Bage pe ajari anak-anak perana gelah ngasup mengkuasai dirina, janah kam i bas kai pe harus jadi usihen kerna dahin si mehuli. Tutus min atendu dingen ergiah-giah ukurndu ngajar. Pakelah kata-kata si payo, si la banci ipandang kalak, gelah alu bage mela iakap imbang-imbangndu, sebab la lit i bas kita si man pandangenna. Terjeng-jeng ngenca pengogenta si jadi renungen man banta i bas paksa enda. Tema si seh man banta i bas bahan PA Moria tanggal 30 Mei seh 5 Juni, engkuhi pengalamen, tujun gelah Moria meteh pengajaren si tuhu-tuhu, ras gelah Moria ngasup nehken pengajaren si tuhu-tuhu sedalanen ras pengalamen sue ras situasi anak. Sebagai pengantar, senina Moria si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, lit kata bijak ngatakenca pengalaman adalah guru terbaik. Tapi pengalaman saja la cukup i bas kita ndalani geluh enda. Iperluken kepentaren. Kepentaren guna banci kita nentuken apai si mehuli, apai si lang, ras sidalanken si mehuli si ngena ate Dibata. Arah kepentaren nge maka banci terbedaken kita apai ajaren si mehuli ras ajaren si sesat si banci mpengaruhi kegeluhenta ka. Arah bahan PA-nta sekali enda si idah uga Paulus mindo man Titus sebagai pemimpin jemaat si nguda denga, gelah ngasup nuriangi pengajaren-pengajaren si la sehat, si enggo mpengaruhi perpulungen Kreta, ras ia sendiri pe harus jadi usihen. Ise kin Titus enda? Titus ia kalak Junani si enggo bertobat, ras menjadi sahabat Paulus sekaligus anak rohani Paulus. Enda banci sioge i bas Titus 1 ayat 4. Ia termasuk berperan penting i bas pengembangen jemaat i Korinti, ras enggo dua kali iutus Paulus ku Korinti. Aminna pe ia kalak Junani, labo ia ipaksa guna isunat. Titus sengaja tadingken Paulus i Pulau Kreta gelah banci pesikap dahin si perlu idungi, rikut ras ngangkat pertua-pertua i tep-tep kuta. Paksa si e banci kataken kalak Kreta nggeluh alu la tertib. I bas pasal 1 ayat 12 maka lit sekalak nabi i Kreta si ngatakenca, maka kalak Kreta enda perguak, bali ras rubia-rubia si merawa, kalak rangap si perkisat. Janah paksa si e, lit ka ajaran-ajaran si la sehat si berkembang, si iajarken nabi-nabi palsu si dahinna guna ndarami duit saja, si erbanca nterem kalak termasuk perpulungen papak. Nterem kalak si lanai tertib, terikat denga i bas sunat, memutarbalikkan fakta alu cakap si la erguna. La banci lang ajaran si la sehat enda, bagi ning kami ndai, mpengaruhi perpulungen. Maka Paulus mindo man Titus gelah ngajarken si sentudu ras pengajaren si payo, ntah pe ajaran si sehat, si ibagi rikutken piga-piga kategori, ya, dilaki si enggo metua, diberu si enggo metua, diberu si nguda denga, anak perana, ras Titus sendiri sebagai pelayan Tuhan bage pe man budak. Tujun utamana jelas gelah membentuk kepribadian Kristiani si dewasa. Jadi labo hanya pengajaren si sehat enda si lumbaken, tapi uga makana dirinta pe harus jadi usihen si mehuli. Secara khusus man kategori dilaki si enggo metua, pengajaren si harus ilumbaken rikutken pengajaren si payo, gelah jore ukurna ntah pe sederhana i bas bahasa Indonesia, mehuli lagu langkahna, ngasup engkuasai dirina, sehat kinitekenna, erkeleng ate, megenggeng. Man diberu si enggo metua gelah bersih lagu langkahna, la ncekuraki kalak si deban, la banci nagih minem anggur, banci jadi erkiteken ndai pe enggo ikataken kegeluhen kalak Kreta, la disiplin, ate-ate, la ngasup engkuasai diri, kepeken e enggo mempengaruhi diberu si enggo metua. Dahinna ncekuraki kalak si deban, memfitnah, membuli, mabuk, la makeken waktu alu mehuli. Ras e me si itekanken Paulus gelah e si harus iajarken Titus nandangi diberu si enggo metua, gelah alu bage kegeluhen diberu si enggo metua e ngasup ia ngajari si mehuli ka man diberu si nguda denga. Gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna, gelah ngasup ia engkuasai dirina dingen nggeluh badia, gelah beluh ka ia ngaturken jabuna dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna. Man anak perana, iajarken gelah ngasup engkuasai dirina. Ras Titus sendiri pe sebagai pelayan Tuhan harus jadi usihen kerna dahin si mehuli, tutus dingen ergiah-giah ukurna ngajar, dingen pakeken kata-kata si payo si la banci ipandang kalak. Rikutken bahanta maka si pertama lebe, senina Moria, Titus sebagai orang muda terbeluh. Harus terbeluh ngelumbaken kerna kata Dibata man kerina generasi, subuk dilaki ras diberu si enggo metua, diberu si nguda denga, ras anak perana si nguda-nguda bagi ia. Jenari orang tua pe iarapken banci mereken pengajaren si mehuli man kalak si nguda denga, subuk man teman ntah pe man anakna sendiri, arah pengalaman nggeluh rikutken dirina sendiri pe harus jadi usihen si mehuli. Bahkan secara khusus tema i bas bahan PA Morianta sekali enda ngerana kerna ngkuhi pengalaman. Pengalaman e labo hanya si nai, tapi pe rikutken konteks si genduari. Sabap terkadang orang tua merasa maka pengalaman geluhna nge si pasna alu ngataken, "Kami mbarenda bage-bage ban kami, adi kami mbarenda." Ya. Hanya konteksna mbarenda, la ia nggit terbuka dengan konteks i bas zaman genduari enda. Tertutup guna banci ngidah situasi si genduari si enggo ndauh berubah. Ertina lebe harus sama-sama isadari maka lit gap generasi. Generasi tempo dulu ras generasi milenial si enggo pasti berbeda cara rukur, sudut pandang, keterampilan, nilai-nilai, kemajuan teknologi ras si debanna. Tapi si tetap seri emkap kebenaran Kata Dibata. Nene nari, genduari seh yang akan datang, firman Tuhan tetap kekal untuk selama-lamanya. E maka si mehulina, orang tua selain ngasup sharing pengalaman kerna hal si mehuli, ntah pe si la mehuli si enggo ibentasina, maka nggit ka terbuka guna megiken keluh kesah ras kemajuan zaman si enggo berkembang ras anak ntah pe generasi si ngudan asangken ia. Dingen pengalaman e kerina harus ka iterangi alu kebenaran Kata Dibata, ntah pe pengajaren si benar si enggo sialoken si erbanca tuhu-tuhu kita tek man Tuhan. Ertina, pengalaman e kerina harus isaring rikutken kepentaren si enggo ibereken Tuhan man banta. Guna kita milih apai si mehuli, apai si lang, dingen sidalanken si mehuli si ngena ate Dibata, si banci membangun kegeluhenta. Sebagai contoh, melala orang tua akhirna putus asa adi enggo ngerana soal erjabu man anak-anakna, subuk dilaki ntah pe diberu si usiana enggo lebih 30 tahun. Orang tua kurang pedas atena anakna erjabu, bahkan enggo iakapna melaunsa, sedangkan anak tetap denga santai, bahkan tetap fokus ku karirna. Si e nge si perlu ijembatani, maka sama-sama payo rikutken zamanna, Tapi anak si genduari pe perlu iyakinken. Enggo pe erjabu tetap denga banci membangun karir. Sebab waktu berjalan, enggo melalasa kari masalah dikenca umur enggo bertambah, rikutken sura-sura ndatken anak umpamana. Si e me si perlu iseringken orang tua man anak si nguda denga. Sebab geluh enda pe erpaksa-paksa, maka pakekenlah alu mehuli rikutken paksa si tepat. Iarapken maka orang tua, khususna nande, menjadi pusat utama mereken pengajaren man anak-anak, alu tetap mereken ruang man anak guna berkreasi ras berinovasi rikutken jamanna. Janah gereja pe akap kami pe harus tetap mereken kesempaten man anak si nguda denga guna makeken ras mengembangken potensi si lit, guna anak-anak si nguda menjadi berkat i tengah-tengah gereja. Bahkan orang-orang muda pe harus makeken kesempaten enda alu mehuli ras maksimal. Sebab lit ka deba orang tua asik dengan dunianya sendiri, ras la njadiken dirina jadi berkat man keluarga, gereja, masyarakat, ras mpermuliaken gelar Tuhan. Jadi bagem senina Moria si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, Tuhan nampati kita gelah ngasup kita jadi orang tua si mehuli, nandangi anak-anakta ntah pe kalak si ngudan asangken kita. Terpuji gelar Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo aloken kami katandu, pasu-pasu katandu, pasu-pasu kami, i bas kami banci makeken kebenaren katandu. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.